Yung lay rat nung kodok tao. Ugabli yang akan kanikalat panganyo banilang bagi kilohigay bat parot para sa kuljonga. Te habanya kasgi mentangan ayah jirwan. Kabay deh habat sakali kasgi bat ngaju kita story kami tim jonga. Kumban kilohigay bai jonga. Kilai le bah bat le tulis jamlan nak benta jonga. Kan hadu pangada koi haganya kedan ke bangalong mentang. Te kemudian adwai no. Kasih gerbang, ya baru kentesan rang. Dak kaji sobat kerhai, asli burung dong jikai. Jadi ban ayam don, tak jual kembang burung. Akan dikasih bangsa, banyak menjadi sobat. Akan dikasih bangsa, banyak menjadi sobat. Kembali kumlai bakindai, utne hajar armolai. Dapat kaji sobat kerhai, asli burung nong dikai. Kembali kumlai bakindai, utne hajar armolai. Dapat kaji sobat kerhai, asli burung nong dikai. Banyak juga orang yang berbuat nak beri. Tak malah ni buat kerja jualan kerana banyak dan berbuat nak kerja jadi. Bagi orang nak kerja jom. Nalang mengubah waduna, hampa nak kalian timbang. Ban pulih di bangsa ngang Masih tinggal baso sabu Hendoi wala kata pinteu Yang apinang ay bersih Dihikai banto ban pulih Bangat yang laka jingin Dihikai banto ban pulih Bangat yang laka jingin Bila hikai Korban nadang wanskul hangi Nadang kerja bisi junam Nanin kemawin ruyapi Nanin kemawaro yapi Asilan kerjing yang kisi Ato lang yasyad to lang san Dokong kagandai batsyurang Yan ranang buulong thang Dalit ngau mo siya uken na penpang Baul pensyan un penplan pen yang Yanong higay Bagyawalo lang Yanong higay Bagyawalo lang Kulay si buwan niya di bago.